Na biba ku ménos strès. Si nos ke drecha nos pais, si nos ke drecha nos sistema di salú, pasobra te na momento aki mi ta kere e palabra salú den tur e kampañanan ei no ta na su lugá, pasobra nos ta papiando mas di malesa ku nos ta papia di salú. Anto, no riba e tereno aki, si riba tur otro tereno, si nos kada un den nos posishon, kita un tiki for di poder, ya? Laga kosnan kana, laga ku nos por duna servisio. Anto, mi ta kere strès ku tin ta baha, nos sistema di inmunidat ta subi. Despues di e zinc, na mi bai na e C, ku ta esun mas konosí. Anto hopi bia nos ta ban buska e vitamina C den e fruta ku a ser propagandá semper ku ta esun ku bo ta haña vitamina C den dje, ku ta apusina. Ku si bo bai para ketu ku e apusina ei, 89% di poblashon di mundu tin un reakshon sensibel òf alérgiko p'e. Anto, esei ta nifiká ku tambe krea inflamashon. Anto, serka sierto hende, e bai por ta kousa obesidat, e otro diabetes, e otro preshon haltu, e otro doló di kurpa, e otro alergianan, ku en bes di yuda pa para e grip ku bo tin, e tambe krea mas inflamashon. Anto, ta algu ku ta probá, anto ta algu ku ami a biba den pasado tambe. Anto, si nos bai wak un tiki mas leu, anto kuminsá na eliminá kos simpel asina, no pa tur hende, pero pa 89% di poblashon di mundu, e simpel apusina ta kousa algu molestoso pa e sistema di inmunidat. Pero ban na vitamina C komo suplemento un ratu, un dosis korekto por yuda eliminá òf mata vírùs di influenza. Anto, si nos bai standard na europeo ta hopi abou, si nos bai esun amerikano ta un tiki mas haltu, anto e dosis haltu e ta varia di kada ken, dependiendo na situashon. Anto, di mas di dje, bo kurpa lo papia ku bo dor di haña un abrimentu di barika, òf laga bo ta baha dosis señor, anto bo ta usa e dosis korekto pa bo. E vitamina C ei, un antioksidante, e ta duna aporte na sistema kardiovaskular, e ta bon tantu pa hende muhé i hende hòmber, e salú en general, i ta duna su sosten tambe na nos sistema di inmunidat. E vitamina C ei, si bo tin un será di barika, ya, nos para ku ratu na nos tin ku bai af 2 pa 4 dia pa dia, anto zona hopi den hopi hende su reno 2 pa 4 dia pa siman, ya, e vitamina C ei lo por yuda bai af korektamente huntu ku sufisiente awa. Nos papia hopi bia over di awa, sufisiente awa ta 1 liter pa kada 30 kilo. Ken tiende ta bisa, "Jesus, e tantu awa." Ok, si bo bisa e tantu awa, e persona tin ku baha un poko di peso tambe. Anto, e forma di bebe awa tin masha hopi teoria rondó di dje. Mi ta kere toch den flushmentu mainta di bebe basta awa mainta ku ta yuda baiment'i af. Pero durante dia te hasta si bo ta traha den ofisina, bo por bebe bo awa un tiki, un tiki, un tiki, anto esei ta evitá ku ta pone bo kore bai baño hopi lihé. Nos ta wanta orina, nos ta wanta e baiment'i af, anto despues e problemanan ta presentá. Dor di wanta e shushi, un dado momento e prekel ta bin, bo no ta sinti mas, pero esun di orina lo bai trese otro problemanan tambe, si, kaminda despues bo por yega na ku bo no por wanta orina mas òf infekshon di kanal di orina. Asina ei, si nos papia di e E tresnan básiko aki, semper nos por pone un magnesio aseka, anto e magnesio sitrato esun ku a bira últimamente mas mas konosí, pero pa e sitrato ei traha bon, e magnesium sitraat traha bon, mayoria bianan ta hinka e magnesium malaat tambe den. Ya e ora e kurpa por absorbé mihó. Oke. Mi eskoho preferí ta e magnesium malaat pasobra bo kurpa ta absorbé mihó, e no tin nodi di niun di e otronan aseka. Anto e ta algu ku ta yuda bo relahá, no solamente e múskulonan pero tambe drumi mas mihó. E ta un sosten tambe pa bo sistema di salú en general pasobra e ta un katalisator, e ta esun ku ta aktivá masha hopi proseso di e kurpa, kímiko di e kurpa. E ta yuda kontra strès, e ta yuda wanta e kalsio na e wesu. Den mayoria kaso ami ta bisa no usa e kalsio. Usa e magnesio, anto e ta sòru pa bo apsorbá e kalsio i retené e kalsio na e wesunan kaminda e mester ta, no den e sanger. Pasobra tin ora bo ta haña un dimas di e kalsio den e sanger, anto muchu lié ta bisa eso si e kurpa ei tin muchu kalsio, pero e ta deshasiendo di e kalsio, ta p'esei bo ta haña e kaminda no mester ta ku ta den e sanger. Asina ei tin basta kos mas pa tene kuenta kuné. Awor tin a papia di e homeoprofilaxis tambe. A ser hasi sierto estudio na Cuba kuné, ku 11.300 hende, di kual sinku di nan a tuma e homeoprofilaxis, anto 6300 a tuma e no a tum'é. Anto einanan di e 5000 a sigun mi ta un 69 ku mi no ta erá a haña coronavirus, anto di e grupo di 6300, 1340 i piku hende a haña coronavirus. Den e forma di kalkulá porsentahe bo ta yega yora na un 94.7% efektividat. E grupo tabata chikitu, pero el a demostrá si su efektividat den e grupo chikitu. Kiko a sosodé? Un dòkter merikano a adaptá e sistema ei, el a pone un komponente mas aseka, anto djeinanan el a hasi su tèst den su klínika na Merka, anto el a kompartié ku koleganan aya, el a kompartié ku un kardiólogo ku ta praktiká medisina natural tambe, esei a pone dos komponente mas aseka, anto einanan a yega na un homeoprofilaxis hopi mas kompleto ku ta tene kuenta ku tur e aspektonan pa un posibel corona, tur tipo otro di influenza, tur e otro situacionnan cu ta presenta na e curpa, cu ta dolor di wesu, cosnan pa proteha e pulmon mas aleu. Nos ta papia hopi tocante di vacuna, vacuna no, pero algo cu a sali fe bista ta cuanto hende a haña coronavirus anto nan a keda cu e malestarnan despues. Tin un par di hende cu a recupera completo, nan no tin niun di e problemanan cu ta keda atras, posible problemanan cu ta keda atras pasobra a haña corona, pero tambe tin un grupo grandi cu a vacuna cu tin nan problemanan, anto mi no sa cu akinan nos tin un bentana pa registra tur e efectonan secundario cu e vacuna ta treciendo. Pero mayoria hende ta normal cu mayoria hende ta keda ketu pasobra si nos wak Merca einanan nan si nan sigur tin e punto einanan pa registra tur e malestarnan cu por bini pa cu un hende cu a vacuna. Anto si bo mira e kantidat, ta un kantidat hopi haltu, pero um, sientífikonan ta bisa bo ku um, na momento ku bo mira e kantidat ei, bo tin ku multiplik'é ku uh, sierto otro kantidat pa bo por yega na e situashon real. Pero um, mi no ke bai den sifra pasobra sifra um, bo por interpret'é manera bo ke. Ya, um, si nos um, bai papia riba sifra, um, ta mesun kos ku mi disidí di bai hasi un investigashon sientífiko um, ku loke nos tin ei ta un glas di biña e ta um, òf ta un glas e ta, òf ku tin un líkido den e glas. Uh, ku e líkido ku e glas ta interferí ku otro si òf no. Anto, dependé pregunta ku bo hasi, na momento ku bo ta bai hasi un investigashon, bo ta haña e resultado ku bo ke. Korannan por fin ta kuminsá publiká. Korannan djawe RIVM, Kuater persona na Aruba ku a kontagiá ku vírus despues di e promé bakuna. Ke desir di ku tiki tiki prensa ta kuminsá pèrdè e miedu ku nan tin. Pasobra ta manera prensa a sai tòp ku ta nan sabi mihó ku i ta eens. Anto bibia esnan ku ta eens ta hendenan ku a yega haña sèn den pasado tambe pa ta na banda di no pueblo sino na banda di gobièrnu. Pero por fin pueblo pueblo ta mira ku e informashonnan ta kuminsá sali i e reportamentu na CDC na Merka, e reportamentu na Australia, na Hulanda ta bira mas i mas visibel ku tin sierto problemanan. Hasta ku hendenan ka bakuna dos bia. Ok, si, si bo papia di e promé bakuna, um, eso bo nin pia pa para riba. Um, ta despues di e di dos bakuna, einan nan tin ku bai wak uh, kiko ta pasa of laga. Pero um, te hasta ora bo bakuna, bo tin ku sigui kuida bo salú. Anto bo tin ku sigui duna un sosten na bo sistema di inmunidat. Pasobra si bo no hasiendo kere ku e dos anguanan ei ta hasi tur kos pa bo, bo ta robes. Ese eigenlijk, si mi por resumí un dje puntonan klave ku bo a bisa ta, nos konsentrashon nunka tabata pero mester ta riba nos sistema di inmune pa nos pa nos kurpa por funshoná mihó. Esei ta nifiká ku lo bo mester start kampañanan di prevenshon tambe di obesitas den forma responsabel. Wak e parti di. Bo sa tin hopi focus riba obesitas, no? Um, wak, uh, obesitas ta inflamashon di vetcel. Ya, si nos bai wak kon ta eliminá e inflamashon, pasobra esun ta resultá gordo, e otro ta resultá ku te kurason ta faya, e otro ta resultá ku ta e ta ronka ku su partner no por drumi banda dje. Ya, si nos bai ku esei ku awoki tambe hay un malesa pe nom a duna un nomber na e e situashon ei, ta simplemente inflamashon e ta. Ya, anto si nos bai wak kiko nos ta sensibel n'e. Ora ku ora bo ta sensibel pa algu bo sigui us'é e por bai bira un inflamashon. Si bo no hasi nada ku e inflamashon e por bai bira un infekshon. Mester bai gewoon na e base pasobra esun ku ta kome hopi suku ei ku ta pone ku insulina ta fluktua for kontrol ta haña preshon e no ta bira diabetes ya. Antes nan ta bisa esun el a spanta anto el a haña suku no, el a spanta anto su sistema di inmunidat ta baha anto e suku e malesa di suku ta manifesta. Ya, ta mesun kos ku bo rabia, bo preshon por subi di tal forma ku bo paña batimentu den den bo kabes, orea ta hasi doló, e ta baha bini e garganta abou. Anto dikon bo ta laga ku e otro hende ei tin un remote control di bo bida? Ya, pasobra no hende no ta pone bo rabia, no hende no ta pone bo hansha. Nun hende no ta bisa bo, bo tin ku kome kos ei, bebe esei, anto bira malu. Ta bo desishon. Anto den Mayoria kaso di kome ku bebe ta bo mes ta hinka man den bo saku pa bo invertí den malesa. Bo tin ku para ketu ku abo mester ta mas responsabel. Te nos por bisa ken hasi kiko robes òf laga, kuminsá na bo mes. Abo n'e momento aki mester tuma e desishon ku mi ta bai kuida mi salú. Sí, sí, sí. Pens'é un ratu, tuma e desishon. No lag'é pa mañan, no lag'é pa djaluna, te momento aki ta insistí. Si bo tuma e desishon ei awoki, e ta asina fásil, pasobra bo por keda mantené den e awoki ku ta e úniko momento ku ta insistí. Si, si nos bai riba e, e, e situashon emoshonal ku ta stroba nos di bin bek ei, pasobra ta papia hopi kon nos ta bin bek, kon nos ta sali for di e, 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 e traba ku nos ta den aki, dor di balansá nos mes emoshonalmente. Kon nos ta bai drumi bon anochi? Dor di trese un balanse, dor di kambia e persepshon. Nos tin ku kuminsá wak e situashon ku un otro un wowo. Masha hopi bia ser bisa si e glas ta yen òf e mitar yen òf mitar bashí. Ya? Pero tur e kosnan ei ta ehèmpelnan ku ta pafó di e kurpa. Ya, nos tin ku wak paden di e kurpa, nos ta biba eifó. Bo mester buska bo trankilidat eiden, pasobra ta eiden e ta biba. Bo mester por balansá bo fluho di energia. Laga mi bai bek na algu ku Wende pidi mi papia riba aki, ta ku den e lockdown el a trese algu bon ku masha hopi hende kuminsá kana. Ama mira poko hende ta kana ma ma sinti doló pa nan. Sí. So nan ta kana malu. Sí. Ya, hende ta kana kabes abou dilanti, ya, ta kana pia plat, bam, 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 kibra tur kos den e kurpa. Anto, mi hende i sinta pia den laira numa, cual no ta bon, pero ta cosnan simpel, e informacion e mester ta ei, cu e curpa mester ta den cierto posicion p'e por cana. E heup mester ta dilanti p'e curpa bin ariba, pa ora bo saca e pia i bo bari be hilchi, bai planta e pia tenchi. Si bo tin miedu di kai, anto spesial pa hendenan ku tin doló di lomba, doló di rudia ei, ku ta sak bin dilanti ei, bo ta hasiendo bo situashon mas pió. Anto, mester hasi ehersisio, mester bai gym. No, nos kada un mester hasi ehersisio ku ta kuadra ku nos situashon. Anto, Si bo kurpa ta fe balansa, anto bo bai gym, anto despues bo kurpa e ta yen doló, basi bo situashon pió. Ke mester tin mas informashon tantu pa esun ku ta den situashon ke por bai gym, pa esun ku por bai kana, pa e por kana mihó. Anto tur e informashonnan ta ei si. Sí, un hende ta bisa Fácil, e ta fácil kon bo ta ahustá bo kurpa. Tin hende ta bisa ki nan tin hende ta kana ku slof. Tin hende ta kana ku slof. E pia ta bati asina aki konstantemente. No, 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 pero um, wak, e, e loke ku bo ta bisti na bo pia, e tin su importansia, pero si bo bisti e mihó kèts, anto kana uh, uh, bati e pia abou, Ba minimalisá un tiki e malesa ku bo ta kreando. Pero si bo ta kana bon, no? Bo kana ku slòf, en ta hasi bo un daño. Ya, pasobra e ser humano a ser kreá realmente pa e kana pia bou. Ken bo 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 struktura di pia, ya, den e slòf, si e slòf ta un bon slòf òf laga tambe, pasobra hopi hende ta bisti sapatu muchu chikitu, slòf muchu chikitu, ku ta primi e pia ei, mester tene kuenta ku bou di e pia ei, na rand pafó dje pia, tur ei tin puntonan ku ta konektá ku nos organonan. E e slòf ku bo ta bisti, ku kisas ta primi patras dje pia ei. Por ta te ta causa e dolor cabes cu bo tin. Ya, anto e slof tabata cumpr'é. Ya, of nan a regalá bo ke ta chikitu, no bistié. Ku bo pia ta grandi, ta grandi e ta. Bon por bai bisti esun mas chikitu pasobra den bo kabes e ta mas bunita asin'ei. Wak, mi ke men, mi frente ta grandi, ta grandi e ta. Mi no por hasi nada n'e. Ya ke men, nos tin ku aseptá nos mes manera nos ta pa nos por sali for dje punto sero ei pa bai dilanti. E ta kuminsá seka nos kada un. Kali, mi tin un pregunta pa bo. Mi ta tende bo papia di suplementonan di magnesium, un kombinashon di zink ku magnesium pa e wesunan. Anto apelsina. Tin hende ku ta bebe sierto remedinan di preshon, ora bo lesa e bijsluiter, e ta bisa e remedi no ta bai bon ku frutanan ku tin hopi vitamina C, entre otro apelsina. Awor bo tin ku furni bo kurpa ku mineralnan, vitamina i semper fruta ta mihó kos. Kon nos por bai hinka esei den un balansa? Anto awor aki den e temporada di covid bo tin hende ku a tuma vakuna un, el a tuma vakuna dos, anto direpente nada no ta bai bon mas, anto tin preshon haltu, tin ku problema ku heup. Anto ora nos a kuminsá programa mi ta bisa hendenan ku tin malestar no ta hendenan di 60 ku 75. So nos ta gusta papia di hende grandi, adulto mayor. Mi ta papia hende di 35 aña ku tin preshon haltu pasobra nos tin e situashon e hopi na Kòrsou relashoná ku esnan yamá welvaartsziektes. Kiko e hendenan por hasi? Anto si bo entrada ta No pa kumpra tantu mineral ku vitamina, kon nos por kombiná dos kos ku otro pa saka lo máksimo pa nos salú? Well, laga, laga mi kuminsá n'e problema grandi ku nos a manipulá ku nos idioma. Nos a kuminsá papia di nos grandinan ke sena, nos tur ta bira bieu. Ya, anto si nos sa ku bira bieu por bini ku sabiduria, nos ta kuminsá na kita e kos ku, ya, mi sa ki palabra ta esun mas korekto pa usa, pero ta bieu nos ta bira. Anto nos mester bira bieu konsiente, nos tin ku bira bieu i mas sabiduria. Ya, e kuenta bira grandi ei, mayoria hende ku ta bisa ku ta bira, ta grandi mi ta bira, nan kurpa ta krem. Dikon? Pasobra nan postura ta robes, nan tin miedu òf nan ta bira grandi, anto nan kier sa ku nan ta mucha, nan ta besi kosnan ku ta trese asina tantu problema den nan salú, pasobra nan no ta konsiente di e situashon ku nan ta den n'e momentu ei. En bèrdat tin dos tipo di edat, esun ku kranshi ta wanta paba ku bo no por hasi nada kuné, anto tin esun biológiko. Ken bo paña un hende di 70 ku tin un edat biológiko di 40, pero mesun kos bo paña un di 40 ku tin un edat biológiko di 80 tambe. Pero biniendo bèk, nos a lanta tende ku nos tin ku kome hopi fruta, hopi berdura. No, nos tin ku kome un tiki fruta, hopi berdura. Anto nos tin ku bai wak pa no kombiná e frutanan pa loko. Preferibel kome un fruta so. Pasobra na momento ku bo bai pone nan huntu, bo ta bai krea un situashon kaminda e ta bai kuminsá fermentá ku ora e bai den e ta bai putri di tal forma. Anto nos ora di kome e fruta, pasobra hopi bia, hopi hende ta kome, bisa nan ta desayuná ku algu, anto despues nan ta kome fruta. Ba, ba kome merdia, djei bo ta pasa boka. Anto e kozoet despues di kuminda i ta putrifiká loke ku bo a kome den e stoma, ta krea un problema. En nos tin ku bòltu bisa e e pasa boka ei kome promé, hasi esei e appetizer numa. Anto e nos ta prepará e stoma pa loke ta bin aden. Ya? Ta kosnan básiko. Antes nos tabata kushiná ku neto muskat ku komino. Ya? E, e comino ei tabata protehá e stoma ei kontra di tur e situashonnan straño ku por uh, presentá. E neto muskate ei tabata yuda e mente e keda bon. Ya, awor aki um, ta sazon kompleto bo ta isa benta uh, uh, tur e saus pretunan ku tin uh, um, bisa tin saus masha dushi mes ku bo por kushiná den un ratu i ora kuné broma kon bon bo kuminda ta pero e ta pata pata di e monosodium glutamate ei ku ta trese asina tantu situashon di malesa. Anto si nos no para ketu na kosnan simple asina, nos pais ta number uno ta dialisá. Nos mester bini ku leinan ku ta atendé ku kalidat di loke ku ta drenta ku e hendenan ta kumprando. Ya, pasobra nos no por keda un pais di dump. Ya, si kos ku bo ta desayuná kuné esun di e kalidat di mas malu ku tin, anto e ta karu tambe. Anto tabata sa sèn kumpr'é. Ya, anto e kos ei einan a mester bin leinan ku ta pone sierto eksigensia kiko por drenta òf laga. Ya, einan bo ta kuminsá evitá masha hopi malesa. Kua fruta pa kome ku tin hopi vitamina C aden, ya, nos por subi Google, nos ta wak nan, ya, pero nos por bai bek ku antes den tur kurá ta tin un mata di granatapel. Den tur kurá ta tin un Apeldam. Ta tin apeldam, ta tin skopapel, depende den kua area ta tin hopi mespel. Kenepa. E palu ku nos no ta balorando pa años, ku ta tamarein. Tamarein. Ya, ku tin asina tantu benefisio pa salú. Antes, ora e muchanan bai mondi ku nan ta leu fe kas ku nan tin hamber, nan ta kue blachi tamarein i freg'é den man, kom'é. Kom'é, si. Ora nan yega kas, no, nan no por kome, pasobra nan ta yen ketu bai. Anto ei bo ta wak si bo kome kos ku tin e nutrientenan nesesario pa nutri bo kurpa, bo no ta sinti hamber. Ya, ta kosnan basta simpel ku nos kada un mester bai buska kiko ta e kos ku ta bon pa nos. Ya, tin hende a bisa mi, bo sa ami no ta kome niun fruta ku no ta originá, ya, akinan. Pasobra tin tin un dòkter basta konosí ku ta bisa bo tin un temporada di aña ku bo tin ku kome fruta pa spera e periodo di winter pa e kurpa por handle ku e situashon ku ta bini. Ya, awor aki henter aña bo ta haña tur fruta, ya, dor di manipulashon di naturalesa. Anto Ya, e fruta tenen su comida ta dushi. Pero asina di hopi otro cos cu hopi hende ta bisa cu ta dushi cu en realidad nunca nan no a smak. Ya, pasobra e propaganda bisa que ta bon. E propaganda bisa ta bon. Mesun cos que cancion cu ta toca na tu radio y cu ora bo tende prome bia bo no ta guste, pero door di a tende asina tanto bo ta cuminsa cante. Anto esei a pasa den e pandemia tambe. Ya ku hendenan ku bo no ta kere a kuminsá kanta otro kanshon. Carly, téknikamente loke bo ta bisando mi ta kontento ku bo, awor ke nos a yega den e e zwaai ei, ku téknikamente e forma ku nos tin nos ministerionan harmá ta stroba nos pa nos por konektá un berdadero maneho di salú ku ta permití bo tin reglanan i leinan ku ta hasi kla kon ta e forma pa e pueblo tin su bienestar, anto den dje bo tin importashon di kalidat di produktonan ku preisnan, e relashon di preis ku kalidat mará na otro. Pasobra e ta bira bèrdat un asuntu di preshon. Pasobra ora bo ke para e asuntu di suku, ora bo ke paga para ainda komersiantenan ku ta kumpra produktonan ku ta di dump, pasobra nan ta haña nan na bon preis, den tantu tempu nan mester get ready dje, anto abo ka kumpr'é ka disidí bo ta ward'é dos luna, e tempu a pasa bo ta komiendo kos ya kaba kada aña. Ta bai bin si bo ke un preshon, un kambio asina, hopi preshon riba e sistema polítiko ku nos tin. Actual pero bisando Abo como consumidor. Decisión awor pa bisa mi ta bay scoge en vez di flor so e diferente mata. Mi tin Appledam, mi tin cashew Surinam, mi tin tamarijn. Ta nos tin di ban bisa wel pa mi y mi famia mi ta zorg pa mi cuminsa cu nan ya caba cu ban bisa den un aña y tempo mi por saca fruta for dje. Nos Wak, cierto, cierto verduranan a baha. Ya, dicon? Pasobra nos a cuminsa planta nan. Anteori tin un cantidad mas grandi. Anteori e prijs ta baha. Si abo mes tine plantá kaba, el a krese den bo ambiente, den bo energia. Ya ta algo ku un beki nos ta papia riba. E ta e ta krese ku bo amor, ta abo ta muhé, abo ta papia kuné, abo a a un un tiki hinka bo man den e tera ei, ta abo a ground einanan, ke men loke a krese den bo kurai ta sinergéticamente e ta crece hunto cu bo, e ta duna bo un otro un beneficio. No ta tur cos cu crece den nos ora lo por yega na e nutrientenan maximo, pasobra tin cierto cosnan cu den cierto area y condicion nan ta crece mas miho. Pero e hecho cu mental psicológico cu abo ta bezig cune y e intencion su tras ta haci asina tanto pasobra nos no ta para keto n'e cos ey. Nan nan a pidi mi papia over di e e asunto di e magneet of laga ey. Ya cu ta pega si of no. M'a bisa preferibel no, pero tin un insistencia aki, ya, anto nos tin cu para ketu cu e e curpa tin un sistema electromagnetico di su mes. Anto na momento cu bo haci cierto cosnan e ta cambia. Anterior ei, el a pega na cierto hende cu a vacuna, e no a pega na cierto hende cu a vacuna, ma el a pega na otronan cu no a vacuna tambe. Ok. Si mi bisa cu esun cu a vacuna ei, su frecuencia di curpa a cambia, cu e ta transmitie pa e otronan tambe, Nan ta bisa mi, Eva, wanta, ta ki bo ta papia riba ei? Pero si, si nos ta um, permití nos mes di ta sensibel pa sinti, cual ta algo cu a wordo hortá fe nos fe chikitu, pasobra e mucha chikitu e a nanse i e ta sinti, anto e ta uh, dirigi su bida cu sentimentu. Te na momento cu nos bai uh, oblig'é na kita for di su ser, pasobra e mucha ei ta sinti ku e hende ku a yega ei su energia ta bon òf laga, anto e ta disidí ku e no ta bai seka e hende ei. Pero norma i balor ta bisa ku e tin ku bai kumindá, anto e imponementu di kumpli ku norma i balor ei ku ta bai kita e kos básiko ku nos tur tin, ku ta sentimentu, kambi'é den e pensamentu ta hòrta nos ser di por sinti. Ta p'esei mayoria hende awor aki ta drei puramente riba e pensamentunan so, anto e abilidat di sinti a bai atras. Pero ami ta un hende basta sensativo, anto mi ta e papia awor aki un rato di práktika. E hende ku a bakunai su frekuensia di kurpa a kambia, anto bo por sintié tambe. Hendenan ku ta sensativo ku ta skuchando, paga tinu un tiki riba e kos ei, bo por sintié. Nos tur ta interkonektá ku otro. Si un hende yega ku mal beis, si abo no ta esun ku ta influenshá e situashon, bo beis tambe ta daña. Pero si abo ta esun ku ta influenshá e situashon, anto abo ta vibra e amor, abo ta stralen uit, ya, ta abo ta esun ku ta influenshá e ambiente. E hende ku tin mal beis ei su beis ta kambia pasobra e tin ku adaptá na e influensha. Anto nos tur mester purba di un manera òf otro pa nos por influenshá e situashon, tur situashon ku nos ta den, positivamente. Ya, e ta sumamente importante. Kita e remote control di e otro hende ku bo ta bisa el hasi un kos pa bo rabia ei, no taba disidí. Anto, si bo tin e trauma di e kos ta molestia mi, e hende ta kansa mi, bo tin ku bai wak seka bo mes. Si bo no por sali afó bo so, mi tin un sistema ku por yuda bo tambe. Pasobra bistiendo un mic, un headphone ku mic, nos por tuma e frekuensia ku ta sali den bo bos ei, interpret'é den emoshon, e tipo di emoshon. Nos ta papia un rato riba e tipo di emoshon, anto bo subkonsiensia ta bai laga los for di e trauma emoshonal ei i e ta sali bèk den e stèm. Pero den bo bos ei e sali i nos ta interpret'é via di un sistema sofistiká ta eliminá e trauma, bo ta yega na un trankilidat pa bo por atendé ku e situashon ku bo ta den ei. Nos por por masha hopi mes, ya, tin tin suplementonan natural sumamente efectivo ku ta traha den dies pa diesinku minüt, ku ta kita ansiedat, ku ta kita depreshon, ku por yuda bo drumi anochi bèk, ya, den por ta un òf dos dia, depende si bo no ta riba remedinan pisá pa largu tempu kaba, esei ora ei ku sierto otro ahuste den un tempu relativamente lié bo por yega na bai drumi bèk. Anto lanta meinta yen energia tambe pa enfrentá e dia nobo. Ok, laga nos para un rato einan pasobra bo a toka un kos ku mi ta spera lo bo por bin bèk. Pasobra tin hende ku den nan doló ya kaba no ta drumi bon, den ya kaba den nan doló ku ta purba modo di pensa ya wòki. Mañan nan sali buska trabou nan lo no haña, aki un luna nan sali buska trabou nan no haña, anto ya kaba nan ta bibando den e futuro kaminda nan ta mira tur kos ta ser. Nos tini ban ku e un programa pa un rato ke di nan. Nan mi duna bo komentario di mi amigu Winston Lawrence, 80 ta wega! 80 Winston ta wega! Tico y Carlo Forza, Cali sa un punto cu mi ke pidi atencion special ta aerosol como e vehiculo di plamamento rapido di virus riba planeta. Rapidamente ciencia ta constatando awe cu no ta druppel so pero aerosol. E ta importante, ma bo ke comenta riba dje esey please? Bo sa eigenlijk no masha pasobra e koni ta kosnan hopi tékniko. Okay. Si, si bo, si bo um, sistema di inmunidat ta bon, ja, um, kende ku tin COVID ei ta niste riba bo, skupi riba bo, uh, uh, basha uh, uh, baba riba bo, bo no ta haña COVID. Ja, oké. Um, e sistema di inmunidat mester ta bon si. Ya, anto um, kon bo ta midié? Einan e kos ta sinta. Pero um, laga, laga mi djis duna bo un ehèmpel. Anto e persepshon ku bo tin pa ke situashon ta hasi masha hopi, si bo tin miedu bo, bo sistema di inmunidat ta baha. Anto laga nos bai bèk na na um, um, un malesa ku hopi hende ta kore p'e ku ta sende paga. Um, den, den un kas di sinku, ya, um, Un hende so no a haña e sende paga kuidando tur e otro hendenan. Dikon? Pasobra su sistema di a su persepshon pa a mira e situashon, atendé ku e situashon, no a afektá su sistema di inmunidat, anto konsekuensia di esei ta ku e no a haña e sende paga. Ya? Bo tin bami bek den tempu aki, Tico. Asina ei, e e influensha di bo persepshon pa ku un situashon ta hasi masha masha hopi. Ya, anto nos tin ku wak e di e e forma di kon nos por pasa den tur situashon. Ya, tiene por elevá nan mes di tal forma bisa kana riba karbon sendé. Pero ora e ta kanando ei, si bo dal un kos masha duru mes, kisas e ta saka sali for di e konsentrashon anto e ta kima su pia. Ya? E ta difísil pa bo keda riba e nivel ei konstantemente. Ya? Ku e mente positivo elevá bo mes spiritualmente, pasobra un kos por dal duru ei, ba ba sukumbí un ratu. Ta p'esei ta sumamente importante pa bo suplementá banda di bo komementu. Mi ta kòrda hopi aña pasá kòmbersando ku un un botikario, anto mi tabata interkambiá kuné riba bisa efektonan di di remedi i tambe suplementashon. Anto e ta bisa bo, ya bo no tin no di suplementá si bo ta kome bon. Ya, anto semper e ta bisa, als je maar goed eet. Ya, anto mi tabata haña e kos ferfelu pasobra e ta kibra e kòmbersashon konstantemente ku nos yega na e punto di suplementashon. Anto un dia el a bai ku vakansi, anto el a fia un buki ku mi ku a keda den su lachi, anto mi a habri su lachi pa mi kue e buki. Anto maya den su lachi yen suplemento. Ora el a bin bek mi di kuné, pero ki bo lachi ta hasi ku e suplementonan? El di, mi ta bebe nan. Mira, pero dikon bo ta bebe nan? Bon bisa mi ku si bo ta kome bon, bo no tin no di bebe nan. E di ku mi ken por kome bon? Ya? Pasobra e e nutriente ku bo ta haña den e berdura ku e fruta dje ora aki ta hopi ménos ku esun di ántes, pasobra e tera ke ta krese aden ei a kambia. Tin asina tantu influensha eksterno, polushon, ya, deskuido, ya, pa ku nos naturalesa ku a hiba nos na defisiensia di hopi kos. Pero ta p'esei nos tin ku biba hopi mas konsiente tambe si, ya, kiko si nos ta hasi òf laga. Abo ta disidí ku bo ta yena bo koishushi ku e sobrá di e berdura, e sobrá di e fruta ku bo ta bende den bo koishushi òf bo ta traha un baki ku tera aden, bent'é aden, benta tera aden riba dje atrobe. Anto asina ei bo ta nutri bo tera, prepará e tera ku bo por planta tambe. Mi no mi no ta eksperto den plantashon, pero sí mi por bisa bo, hinkando e man ei den tera tur dia, bo ta balansá e kurpa di tal forma ku bo por enfrentá e situashon di tur e atakenan ku tin riba nos kurpa konstantemente. Tin algu ku nos no por skapa di dje. Nos ta meimei di e elektrosmog, e e e e konekshon eléktriko ei. Awor aki mes mi ke men sin dje nos lo no por tabata komunikando. Ya, ken ta algo ku nos no por drei bek, pero ku simplemente bayendo bek na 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 gruponan ku nos tabata kana antes den naturalesa ei, nos tabata den mondi ku e sierto piedanan ku ta asina poderoso pa por proteha nos. Ya, anto nos tin tur kos aki. No ta por nada e nòmber ku nos pais tin. Mi no ta un historiadó, pero nos tin ku para ketu na e kosnan ei. Nos tin potensialnan inkreibel ku nos no ta hasi uso di dje. Ya, si bo puntra un hende, kalkende por bisa bo kuantu por shento di bo mente bo ta usa, kuantu por shento di bo ser bo ta usa. Ya, mi ke sera bisando ku kòrda ku nos kurpa ta mas mikrobio ku awa. Anto esei ta hasi e diferensha grandi ku bo ta salú si òf nò. Anto si bin un desbalanse den e mikrobionan ei, malesa por presentá. Ok, Kali, nos kontinua ku ei. Awor nos tin un problema, e 4 mil hende ei pa wak awe, tin un par di preguntanan ku nan tin adishonal pasobra pa duna nos speransa p'e echo ku nos por traha fo'i djawe riba nos sistema inmune, tantu esnan ku a bakuná ku esnan ku no a bakuná, pa asina nos por resistí huntu ku un kambio di kon nos ta alimentá nos mes i suplementá nos mes di manera ku nos mes por pone na práktika sierto kosnan ku lo sirbi nos pa rekreo hopi ora na kas, pero ku tambe nos lo por kome nos mes kosnan ku ta i ta un plaser otro di kome. Anto bibia nos ta partié paso ora e produsié ta produsié asina tantu ku nos asta por parti. Nos por konta ku un bisita mas òf nos ta pone plataforma na bo disposishon. Mi sa komo ke hasiel. Nos ta kombersá pa bo bin bèk nos ban papia riba sierto kosnan i algun tipsnan klave i fortalesé e pensamentu serka nos hendenan ku e sistema inmuno ku Dios a duna nos ei ta permití nos resistí e covid aki. Ana bien. Mi ta na bo disposishon. Ya, mi ta kere ta sumamente importante pa mi ta bek un tiki mas den media. Ya, pasobra mi ta ta un ratu un tiki skondí ei. Ya, pero masha hopi hende a pidi den mi tabata partisipante den e asamblea tambe. Mi tabata e zumpiña eiden na momento ku mi a habri mi boka mas hende tambe a habri boka un tiki. Mi ta kere ku nos tin ku bai para pa nos derechinan. Ya tin hopi gritu. Mi ta kere nos por hasié den un forma responsabel. Ami ta kere hopi den e di tres banda dje medaya, e loke ku ta uni esun ku a bisa si p'e noi, ya, e e banda ku ta wanta e medaya huntu ei ta sumamente importante. Simplemente bati kibra segun mi no ta e sistema, pasobra si bo ta usando un remedi ku tin su side effectnan, usando un suplemento huntu kuné e por evitá bo di bai na otro malesanan. Anto si bo mira na momento ku un mama ta bai haña yu, si su preshon ta haltu, ta un kos nan ta dun'é, magnesio. Ya, anto si bo sa ku e promé remedi di preshon a wòrdu saká for di kayena, ya, ken Tur e kosnan ei ta kosnan simpel ku nos por yuda nos kurpa kuné. Pero nos mester tin e gana di sa, pasobra e saber ta einan. Nos mester por usa bisa loke tin na nos disposishon e mas mihó. Usa e internet mihó, ya. Anto sa unda pa buska, pasobra e sientífiko tambe ta subi internet, te nan e ta lesa su medical journal, ya. Anto bo tambe por si'e. Tin asina tantu investigashon hasi ku no ta bin dilanti, ya, pasobra e no ta dje importante ei. Anto e kos ei mi a tende asina tantu, nos ta atendiendo e kosnan mas importante awor aki. Anto e ku ei ta hasi dolor bo tende, pero e dolor ei ta keda ei fo pa mi, pasobra si mi bai karg'é, anto e ora ei mi bo ta sinta akinan, pasobra lo mi kurva lo ta tur doblá. Sí. No, i laga mi repasá un par di potret di den tempu. Esaki ta e konferensia di prensa ku a tene dia e programa Sanashon Kòrsou. Para ke tur ratu bo bida ta yama bo. Ah, nos a trese, nos a tin uh, monstruo ki nan tambe, Virginia Sano, nos a tin nos diferente guestnan di afó. Chamalu. Chamalu. Ante manera ki kwa. Orangui. Orangui ku su Sí. Dupla trese energia positivo. Anto mi amigo Seth Wright, para ketu un ratu. Bida ta yama bo. Shonan, nos bida ta yama nos pa nos tuma rienda di dje, anto no depende riba loke otro so ta bisa, sino usa e informashon pa fortalesé bo konvikshon unda bo ta por a, kon bo ta sigui, kon bo ta kome, kon bo ta bebe, kon bo ta biba, kon bo ta vibra, kon bo ta drenta supermerkado, anto den e kalidat di kos di kon bo ta skohe Politiconan cu mester yuda nos cu manehonan ariba tur e fronteranan aki. Anto nos amigo Wesley Laurens keda pendiente, lo mi invita Ravelli pa nos papia riba aerosol un bia mas. Awor, una bes cu e peer review a sali, con na Hulanda e top epidemiologonan na World Health Organization y na Hulanda ta mira ku tin un informashon klave ku nos ta lubidá. I ami ta konvensí ku na final historia lo bisa si nos a kometé eror si òf no, pasobra historia ta impekabel den esei. Angelica, nos tin kaba. Ala mira. No mira bo, pero Kali masha tempu nos no a mira otro pa nos papia. Tico, Mi ta sera ku un update riba nos scenario di Hulanda ku Kòrsou. Hulanda, Gabinete Rutte 3 in aankomst a schuif hopi kos boi tapei. Awel awor aki ku señora Sigrid Kaag ku tin ku bai wak ku nos yega na un Gabinete Rutte 3, nos nan tambe a schuif skonde trai Covid, anto pa mañan Of despues den boletin nos ta ban papia un tiki mas riba skonde anto kon Rutte ta e prome minister Hulandes di mas lestig ultimo dies añanan a keda na poder. Por algo será. Pasa un dushi dia. Gabinete cuater eh. Gabinete cuater. Sí, awel, tres, el a sinta tres, awe ta bai drenta number cuater. Anto e ta un homber, manera nan ta bisa lestig. Discriminatorio. Sabí. Pero señora Kaag ta halando na su orea entre otro riba envolvimento di Hulanda na Palestina. Pero tin hopi kos mas tin, anto vooral Kòrsou ta riba e mesa grandi pa wak awor aki kon Kòrsou ta bai influensha Hulanda su maneho pa ku nos. Pasobra señora Kaag ta kere den sostene Kòrsou all the way. P'esei nos tur tin ku ban mesa di nobo. Korekto. Ya mi ta kere ku tin plan B, plan C, plan D, es desir tur e strategianan pa Alles is mogelijk. desbarasa, des, desbalansa e gabinete ki prome ke sinta, esei nan nos ta mira ku ta kome kuento. Riba e plataforma kinan tur dia nos ta puru amor di bin ku karanan di hende ku nos ta mustra ku ta wòrdu kinan ta ta no pasobra ta sala yen ta tin ayanan na Emaus Soto sala yen di hende hende tin hamber di konosimentu pa por sabi kon nan ta guia nan mes mihó i kon nan ta stòp di konfia riba polítikonan so ku lo tin di hasi nan trabou sino for di awor den nan bida individual den nan kas trese e kambionan mi ta eens ku bo Carmen i nan nos forsa ta sinta Nos tin esei unda nos ta kumpra ora no awakati ku banana bira karu. Mi kasa bisa mi, por ke mi kumpra banana? Si amos tin kumpra banana mas dia. Not interested. Lag'e bira kon gari, lag'e putri, lag'e putri den tera, tin tira afó. Ke si nos tin di mira ku nos ta un poder fuerte. Na Hulanda tin 830 mil hende di un miyon i piko ku nan yama pa bakuna ku no a bai. Na Kòrsou tin 20 pa 30 mil hende ku a disidí ku nan no ta tuma e tratamentu, ora bo multipliká nan poder monetario ta riba di treshen miyon florin antiano, anto laga nos bisa esei aki. Tal bes pa e hamber pa e plaka ei, nan tambe lo hasi manera Spaña. Laga ku tur hende ta bon bini. Solamente nos ta siña kon ta biba mas trankil, sin strès, sin nada mester i kon nos ta protegé nos mes. Danki ta pa ta huntu ku nos i mañana nos lo ta ei Di nobo nos lo para ketu riba mas tantu notisia internashonal e parti di e problema na di Israel ku Palestina, pasobra e popularidat ta bahando. I tambe e diferente leinan kon Australia, e diferente paisnan kon nan ta drentando den protesta, protesta kontra gobièrnunan ku ta usurpá un poder ku ta hiba nos doshen aña bèk. Nos tin di sali nos mes pa esaki awor aki. Deseando boso un felis dia, te mañana ku Dios ke. Kòrda ku futuro den nos turismo ta boka tambe.